Pilarnan den den hasimentu di negoshi pa Aruba. Ku a kuminsá ku un un akuerdo ku nos ta bai traha riba incubator. E aña akinan nos a formalis'é i nos ta akinan nos a lansa dos siman dos siman siman dos siman atras nos a lansa incubator. Despues mi ta kere fi yanüari ku nos ta trahando intensivo tur siman riba dje. Un programa mi ta kere hopi nesesario pa komunidat di Aruba. Mi ta kere komo entrepreneur tambe bo ta bo bo sa. Agree with that, sigur sigur. Bo sa, Sigur sigur. mainta nos a kombersá kaba ku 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 bo koleganan. Nos a splika un tiki di kon e e kon e merkado di entrepreneursnan ta aki na Aruba, kiko ta kumi bebe. Ya, ami mes tambe ku ta den industria sa tambe e nesesidatnan. Komo Impact Hub tambe nos ta traha diariamente ku entrepreneurs, startups, professionals, freelancersnan tambe. I nos ta wak e nesesidat ku ku nos despues di nos ekonomia di turismo e e di dos fundeshi ta ta nos SMEsnan, nos Small and Medium Enterprises. I de mi ta kere durante e periodo di di pandemia nos nos a biba esei, nos sa. I ku e proposito di krea un ekosistema mas resiliente mi ta kere sigur ku ku nos ta riba e bon kaminda, pero nos mester pone mas di nos banda anto pa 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 krea un environment hopi mas solido pa pa entrepreneursnan na Aruba, nos komersiante chikitonan pa asina tin un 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 fundeshi fuerte pa nan. I ya, ki mas bunita pa nos konmemorá doshen aña di Oranjestad den konteksto di desaroyo di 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 hasimentu di negoshi. Anto nos a nos a bin ku usa doshen incubator. Ya, un un programa hopi intensivo mi tin mi tin di mi tin di atmití. Nos ta un programa ta konsistí di dos fase. Promé fase ta ku un periodo di tres luna ku partisipantenan ta haya kurso, trainings riba diferente tópiko ku ta ku tin di aber ku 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 komersio, ku startups, ku kresementu di bo kompania. Dus bo por pensa si bo tin un un djis djis un idea mes Brian, bo por partisipá. Nos ta yuda bo konkretisá e e idea na un business plan. Nos ta yuda bo, bo ta bai haya bo trainingsnan di di financial planning, marketing, branding, social media, content management, noem maar op. Dus e ta e ta un un programa hopi variá. Na final di e tres luna aki kada partisipante lo ta lo ta kompitiendo ku un pitch. Dus e e lo konkretisá ku bo ta partisipá pa un un panel di hurado. Ok. Mi ta mi ta sigur ku bo konosé estilo Shark Tank. Yes. Dus nos ta bai bo ta bai partisipá. Ante ora kada kategoria tin oportunidat di gana si bo tin e mihó idea i mi bo ta esun mihó prepará bo lo por gana 10,000 florin ku lo ta un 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 ayudo pa pa bo kompania òf pa bo kompania ya eksistente ku unda ku bo ke krese. Tremendo. Dus bo por wak eigenlijk literalmente ku bo ta invest back den lokual ku ta bo business òf bo business idea, en todo kaso si bo tene existente kaba pa asina kina eventualmente por scale up òf pa bo kuminsá. Pasobra tin ku kuminsá un kaminda anto nada mas mihó ku tin profeshonalnan ku por guia bo pa ku esaki. Korekto, korekto. Mi tin di mi tin di añadí ku kada partisipante lo tin nan mentor ku ta personanan, mi ta kere su Ellen por papia hopi di esei, ku hopi eksperensia den hasimentu di negoshi, entrepreneursnan nan mes òf ekspertonan den nan den nan materia. Ho nos tin facilitatorsnan, kompanianan ku ta bin duna kurso, di universidat tin dosentenan, dus profesorsnan ku tambe lo lo ta parti di di e programa akinan. Dus algo sumamente grandi pa Aruba ku ta un oportunidat pa pa si bo tin si bo tin un anhelo òf si bo tin bo propio kompania anto bo kier bo kier traha riba un fundeshi mas fuerte bo tin di partisipá. Tremendo. Nos tin Suellen tambe hunto ku nos i ta bon pa nos por kombersá un poko tambe riba ròl di en todo kaso KVK pa lokual ku ta tremendo programa akinan. Bon tardi, kon ta bai? Bon tardi, hopi bon, riba un djabièrnè nos tur ta kontento awe. Tremendo, tremendo. E rol tambe atrobe pa algo asina importante di bosnan pa ku esaki. Sigur, dus manera Mary Ann a menshoná, nos naturalmente tambe ta un partner den esaki. Nos mes, nos a kombersá tambe un rato pasá ku nos ta organisá hopi tipo di di evento, foral pa por mantené personanan informá, pa keda stimulá riba e parti di hasi negoshi. I e proyekto aki ta unu hopi, hopi krusial. Voornamelijk ku bo ta wak ku bo por e guia ku nan ta risibí. Dus un persona ku ta start up hopi biaha lokual ke falta ta e guia, e informashon, kon pa kuminsá, kiko ta e pasonan pa tuma i einan ta unda ku e ta hopi biaha tambe bai fout. Dus un hende ti biaha un tiki purá pa kuminsá pa hasi negoshi pero no ta perkurá pa un bon preparashon. Anto e riba esei nos ta pone énfasis i ta keda tur biaha di nobo bisa bo zòrg pa bo ta prepará, zòrg pa bo tin un business plan. Si mi por duna un ehèmpel, por ehèmpel di parti finansiero ku bo ta haya ku e persona hopi biaha naturalmente ta outsource and that's fine, pero komo e final responsible person, e bo de komo direktor òf doño di bo negoshi, abo ta esun responsabel. Claro, Dus bo claro. nòmber ta esun registrá serka nos, bo nòmber ta esun registrá na impuesto, dus bo no por djis konfia siegamente ku bo sifranan ta en òrde, bo mester por analisá Claro. at least bo sifranan. Dus sigur e proyekto aki ta duna e guia, manera Mary Ann a menshoná, di di komersiantenan eksperensiá. Nos tin hopi kontakto ku vários komersiante. Ku tin mas di un negoshi, tin ku a fail, ku a kuminsá di nobo, ku ta den vários diferente sektor tambe. Dus sigur e ta un guia hopi bon ku partisipantenan lo bai risibí. Klaro, tremendo. Esnan ku ta skuchando nos, esnan ku ya kaba tin un negoshi, esnan ku tin un idea, bo ta drumi lanta ku e idea, kiko ta lokual nan tin ku hasi, kon nan por sign up pa ku esaki? Sí, dus tur informashon ta riba nos website ku ta oostaddosheng dot com i einan bo por souiso lesa tur lokual ta konserní e programa, bo por registrá tambe di biaha pa esaki, bo ta kompletá un formulario. Na momento ku nos risibí informashon nos ta tuma kontakto era ku bo, mi koleganan di Impact Hub ta tuma Tremendo, kontakto. sigur ku si. Sigur tambe por tuma kontakto ku mi mes na KVK si tin pregunta. I e fee pa partisipá pa startups ta 350 florin i pa scale-ups ta 500 florin. Tremendo, tremendo, tremendo cual ta atrobe bo bo tin cu wak como un investment. Ora bo ta bay crea un negoshi, un business idea, bo tin cu wak tipo di cual ta actividadnan asina kinan como como investering. Con cu bay con cu bin. Dus a mete el un tremendo tremendo cos seguramente. Y atrobe si bo ta scuchando hopi ta nos cu ta drumi lanta drumi bek y lamenta dicon nos no a eigenlijk yega na e idea eynan. Hey, bo idea por ta algo super grandi y si bo no cuminsa un caminda la lastimamente ta bo mete esun cu ta keda lamenta. Dus a mi ta esaki ta un tremendo oportunidad. Tin un deadline pa esaki dus pa pa registra? Sí, e deadline ta djeskuater di juni. Ok. Dus e ta e ta pronto. Aki shete dia. Aha. Dus nos ta nos ta pidi tur hende ku ku kier hasi esaki tuma e kurashi. E ta un invershon den bo mes, den bo soñonan i no tin nada mas balioso ku esei. Kisas awor aki bo ta pensa ya bo tin di bai traha training pero bo ta bo ta bai ta forma parti di un komunidat ku tur ta pasando den e den mesun kosnan ku bo ta pasando. Nos sa entrepreneurship por ta un un trayektoria tin ora si bo ta bo so e ta e bo ta bo so. It can be hard, exactamente. It can be hard. Pero akinan ku ku e programa aki bo ta topa otro personanan ku ta den mesun boto ku bo, bo ta topa ekspertonan ku bo por kompartí bo pensamentu, wak si e ta bon. So biaha ora bo tin un idea, bo ta asina den bo idea anto bo no por wak kosnan di un otro manera anto trese perspektiva den den loke ku bo ke hasi. Anto akinan bo bo por hasi esei, bo tin tur e oportunidatnan, nos ta akinan pa yuda bo. Pa yuda bo ta pa pa ta eksitoso i esei ta nos meta. Despues di e tres lunanan ku ku bo ta pasa dor di incubation, bo ta sigui ku nos. Dus e ta tur kai ta bou di e e e proyekto akinan. Bo ta sigui seis luna ku nos, ku nos ta keda guia bo pa sigurá ku bo ta bon prepará, exi ku bo ta sali ku bo kompania establesí, kla pa ranka sali drenta merkado i si bo ta un scale up ku bo proyekto ku loke ku bo ke hasi pa krese ta kla pa wòrdu ehekutá. Tremendo, tremendo! Señornan Aceite, un bes mas si boso menciona e website pa por registra un rato? Si, e ta oostad punto com, dus oostad dos sero sero punto com. Perfecto. Guys, hopi danki pa join nos awe tardi. Danki na bo, Cualkier Brian. updates cu tin mi lo tene for di Marianne Sigur. tambe. Boso welcome pa nos por conversa un poco mas pa cu esaki, right? Danki, Brian. Sigur cu si, danki. Eso, aceite! Ey, Jona. Anto, atrobe, e ta algo cu nos ta menciona hopi den, den segmentonan cu nan partner Universidad di Aruba mes. Ora bo ta pensa pa por traha algo riba mes, ora bo tin un business idea, e ta un pensamento cu keremi, si bo no ehecuta, en todo caso, en todo caso, e ta, e ta algo cu bo ta keda lamenta si bo no por logra. Mi ta imagina, Marianne, cu bo tin tambe pa gradici pa asina cu nan por haci esaki un realidad awendia. Sigur, sigur. Um, sin nos sponsor, Brian, esaki no ta posibel, Claro, bo por imagina. sigur, sigur cu si. Nos, patrici, um, pa, eh, nos sponsor principal, um, Web Aruba NV, mm -hmm. NV, um, sigui pa um, Aruba Tourism Authority, VNO, AHATA, Blue Aruba, IBS, Boldbiz, Credits, cu danki na nan, e proyecto aki ta posibel pa un, mi ta kere, no un evento, pero pa un proyecto di 10 luna, y esaki ta solamente comienso. Tremendo, tremendo, tremendo. All the best y hopi, hopi exito cu mas locual ta startups tambe y tambe scale-ups tambe cu lo ta desea pa asina cu nan hiba locual ta nan idea y nan business na e siguiente nivel, ta asina cu bos ta mester ta. Danki, sigur. Eso, si, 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 that's it. Asina mes, nos prome entrevista di dia di awe. Mucha biara ta bon pa por refresh bo cu informacion. Ora cu nan bo ta bo mente a relaha of ta bezig ta prepara pa relaha, dus aki.